Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, bengket kita ku bas Pekan Penatalayanen wari peduaken. I jenda isikapken kami kerna suplemen, bahan khotbah bage pe ogen i bas kebaktin Pekan Penatalayanen wari si peduaken. Invokasionta i bas Pekan Penatalayanen wari si peduaken, erpalasken Roma 12 ayat 2. Jadi, i jenda isingetken, "Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna." Perpulungen ni Tuhan, arah invokasio enda banci kita erlajar maka ola sibere dirinta jadi seri ras doni enda, tapi berelah perukurenndu ipelimbarui Dibata, mau berubah ke arah yang lebih baik dan tidak mengikuti cara hidup orang-orang yang masih bersifat keduniawian, ntah pe mau berubah ke arah yang lebih baik, tidak ikut dalam arus dunia ini. Bukan cara-cara dunia ini yang mengatur kita, tetapi biarlah kita yang mengatur hal-hal yang berkembang di dunia ini sekarang. Bukan mereka yang menguasai kita, tapi kita yang menguasai mereka. Ogenta 2 Raja-Raja 23 ayat 1 seh 15. Adi sinehen i bas ayat 4, kerina barang-barang e iciluk raja, enda merupaken pembaharuan Yosia, dia mengikuti prinsip Alkitabiah. E maka pertobaten ilakokenna guna dosa-dosa khusus. E maka, i bas pertobaten si ilakokenna enda guna dosa-dosa khusus, e seh kal kap perluna gelahna terjadi pertumbuhen kiniteken si tuhu-tuhu. Jadi lit pertobaten si tuhu-tuhu, dosa-dosa si khusus enda pasti nge tereteh. E maka biak si pekulah-kulah pe ipelawes. Kebiasan-kebiasan doni itadingken, janah biak-biak kerohanian ipetangkas mulihi. Jadi, kerina percakapen kerna perluna kebangunan rohani bage pe pertobaten, i bas gereja-gereja pe enda harus ka nge ilakoken. Jadi, perpulungen ni Tuhan i jenda isingetken man banta makana pertobaten i bas gereja-gereja alu labo menentuken kai harus iubah, enda menunjukken makana labo lit komitmen guna perubahan si tuhu-tuhu i bas cara nggeluh bage pe i bas pusuh peraten. Jadi konteksna i bas 2 Raja-Raja 23 ayat 1 seh 15 enda jelas kal, Raja Josia ia erbahan pembaharuan, i ja kerina barang-barang e iciluk nina. Jadi, Josia i jenda mengadakan pembaharuan dan dia juga melakukan pertobaten, nandangi dosa-dosa si khusus nina ndai e me kap i ja penyembahan kepada ilah-ilah lain. Jadi masa kepemimpinenna enda, dia melakukan pembaharuan. E maka gereja pe perlu ka nge ngelakoken pembaharuan, ertina mungkin saja selama enda lit pengajaren-pengajaren si la payo i tengah-tengah gereja. Umpamana biak erbana-bana, biak egois, menganggap diri paling hebat, menganggap diri paling penting, dan orang lain tidak penting. Enda pe perlu ka nge enda ilakoken pertobaten-pertobaten pribadi lepas pribadi. Ertina, jangan menganggap diri kita itu paling penting dan paling hebat. Perlu kita berubah. Perlu kita melakukan pertobaten. Ola siikuti cara-cara nggeluh, ntah pe biak-biak keduniawian bagi kai ndai invokasionta ndai. Ola ibere dirinta jadi seri ras doni enda, tapi berelah perukurenta ipelembarui, ertina berubahlah kita ke arah yang lebih baik. Lakukanlah perubahan ke arah yang lebih baik. Adi lit selama enda biak egois, biak cuek, tidak peduli, enda perlu nge enda irubah, tapi belajarlah kita untuk menjadi orang yang memang peduli dengan orang lain, bisa menerima orang lain apa adanya, saling menghargai. saling menghormati, dan tidak merendahkan orang lain. Khotbahta jenda, Perbahanen Rasul-Rasul 5 ayat 29 seh 32. Ayat 29 isingetken, makana lebih patuh man Dibata asangken man manusia. Jadi, enda banci sioge i bas Galatia 1 ayat 10, ya. I bas kitab Galatia 1 ayat 10, jenda ogeken kami man banta. Alu bage, kuarapken kin gelah aku iakui manusia? Lang. Pengakun i bas Dibata nari nge si kuarapken. Gelah ngena ate manusia kin si man daramenku? Adi e kin tujunku, labo aku suruh-suruhen Kristus. Jadi i jenda jelas ituriken i bas Perbahanen Rasul-Rasul 5 ayat 29 seh 32, khususna ayat 29 enda, maka kita pe tengah-tengah kegeluhenta lebih patuh min kita man Dibata asangken man manusia. Artina, kita itu bukan mencari pengakuan dari manusia, tetapi biarlah Tuhan itu sendiri yang mengakui kita sebagai persuruhenNa. Jadi tugasta selaku kalak si erkiniteken labo ndarami gelar guna ipujiken manusia. Tapi biarlah kita hanya patuh kepada Tuhan, taat kepada Tuhan. Ertina, segala yang kita lakukan itu untuk kemuliaan Tuhan, labo untuk memuji-muji manusia, membuat manusia senang, tidak. Tapi untuk memuliakan nama Tuhan, untuk meninggikan nama Tuhan. Janah i bas ayat 32 jenda isingetken maka, kami ras Kesah Si Badia si jadi saksi ibereken Dibata nandangi kalak si ngikutken Ia. Adi la lit kepatuhen si benar nandangi Kristus, ntah pe usaha si tuhu-tuhu guna ndarami kebenaren, ntah pe Kerajan Dibata, maka setiap pengakun idemi alu Kesah Si Badia labo sah. Nusurna Kesah Si Badia, tapi labo tek nandangi Kristus, enda labo tuhu. Jadi, ula sikataken, "Ih, aku enda tek ngaku man Kesah Si Badia." Tapi adi la kita tek nandangi pengajaren kerna Kristus, enda sia-sia kap. Maka jelas ikataken i bas ayat 32 enda, isingetken man banta i jenda makana, nusurna Kesah Si Badia, tapi labo tek nandangi Kristus, enda labo hal si tuhu. Omong kosong itu kalau ada orang mengatakan, "Aku percaya Roh Kudus," tapi tidak percaya kepada Kristus. Erkiteken Kesah Si Badia ras idemi kuasa ibereken nandangi kalak si nggeluh i bas kepatuhen nandangi Dibata. Ertina, Kesah Si Badia e banci erdahin ntah pe sesekalak jelma banci idemi Kesah Si Badia, adi kin ia nggeluh i bas kepatuhen nandangi Dibata ntah pe kepatuhen nandangi Kristus. E maka kalak si patuh nandangi Kristus nge maka banci idemi Kesah Si Badia. Ula kari aku enggo idemi Kesah Si Badia ninta, tapi adi la kita percaya nandangi Kristus, enda labo tuhu. Oke. Jadi kalak si enggo iperidiken alu Kesah Si Badia ngajari kita gelahna tambah kekelengenta, bage pe mpemuliaken Dibata ras Tuhan Yesus Kristus. Kita enda enggo iperidiken alu Kesah Si Badia, e maka kai tujunna kita iperidiken alu Kesah Si Badia? Gelah ertambah-tambah kekelengenta, bage pe ertambah-tambah kininggetenta memuliaken Dibata ras Tuhan Yesus Kristus. Bage pe nambahi kesadaren man banta, gelahna ertedeh ate guna ndilo Tuhan, mengajari kita setep-tep wari. Kesah Si Badia e ngajari kita guna banci min lit lalap kerinduanta untuk bersekutu dengan Tuhan. Jadi temata jenda ngikutken Dibata. I bas temata ngikutken Dibata isingetken gia mbue tantangen. Mbue hambaten, mbue cobaan, ola sitadingken Dibata. Tapi tetaplah ikutken Dibata segedang geluhta. Kuga kita maka banci tetap setia ngikutken Dibata i tengah-tengah kegeluhenta? Mari kita melakukan pembaharuan di dalam kehidupan kita. I bas ogenta ndai 2 Raja-Raja 23 ayat 1 seh 15, kita bisa melihat bagaimana Yosia melakukan pembaharuan nandangi bangsa si ipimpinna, kita pe bage kam. Saatnya sekarang kita pribadi lepas pribadi melakukan pembaharuan ke arah yang lebih baik. Gereja pe harus tetap melakukan perubahan i tengah-tengah kegeluhen. Adi selama enda lit denga biakta si rayo-ayo, pilih-pilih bulu, di tengah-tengah gereja. Mari kita lakukan pembaharuan. Serilah min pengidahta, nandangi kerina ngawan ni perpulungenta. Ola siban baleng-balengna, tapi seri kerina pengidahta. Gelahna banci arah seri kerina pengidahta enda, jemaat perpulungen merasakan kehadiran Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. Sebagai seorang pemimpin kita, mungkin i bas sada pendahin, mari kita melakukan perubahan-perubahan ke arah yang lebih baik lagi. Jangan takut untuk melakukan perubahan. Percayalah, Tuhan akan selalu mendampingi orang-orang yang berharap kepada-Nya. Bagi bahan khotbahta enda. Perbahanen Rasul-Rasul 5 ayat 29 seh 32. Makana, lebih patuhlah min kita man Dibata asangken man manusia. Enda ngatakenca man banta, i tengah-tengah kegeluhenta yang paling utama adalah Tuhan. Labo manusia si man pujinta, labo manusia si man kebiarenta. Bukan manusia yang mesti kita sanjung, tapi Tuhan yang perlu kita sanjung. Dan kita juga tidak mengharapkan pujian dari manusia. Kenapa? Karena pujian dari manusia bersifat sementara, tapi biarlah Tuhan yang mengakui kita sebagai orang-orang pilihan-Nya. Jadi ayat 32 enda pe isingetken man banta, "Maka kami ras Kesah Si Badia jadi saksi ibereken Dibata nandangi kalak si ngikutken Ia." Orang yang mengikut Kristus, yang mengatakan dia sudah menjadi pengikut Kristus, dia percaya akan kuasa Roh Kudus. Ketika dia percaya akan kuasa Roh Kudus, dia percaya kepada Kristus, kalak si bage nge maka banci idemi Kesah Si Badia. Janah kalak si idemi Kesah Si Badia otomatis lagu langkahna pe nggambarken kerna kepribadian Dibata. Ertina lit i je biak kekelengen, lit i je biak kebenaren, lit lalap kerinduan lako bersekutu ras Tuhan. La erkiteken pinakit e alasenna lanai reh ndahi Tuhan. La erkiteken susah ekonomina lanai ia reh nandangi Tuhan. La erkiteken lit akapna kalak si la cocok bas gereja e maka lanai reh ndahi Tuhan. Tapi kalak si enggo idemi Kesah Si Badia, kalak si enggo ngaloken Kristus i tengah-tengah kegeluhenna, sekalipun banyak tantangan, banyak hambatan, banyak ujian, tetapi dia tetap setia kepada Tuhan. Bagi temata ndai, ngikutken Dibata. Kita ngikutken Dibata labo erkiteken keturunen, labo erkiteken nandenta ras bapanta pengikut Kristus. Kita ngikutken Dibata, labo erkiteken kita ngikut suami atau ngikut istri. Kita ngikutken Dibata ola min pekulah-kulah. Tapi kita ngikutken Dibata erkiteken kita enggo nggejapken keleng ate Dibata e i tengah-tengah kegeluhenta. Kita ngikutken Dibata labo ikut-ikuten. Kita ngikutken Dibata labo tupung sehat saja. Kita ngikutken Dibata labo tupung ekonominta mejile saja. Tapi kita ngikutken Dibata dalam segala situasi kehidupan kita. Kalak si ngasup ngikutken Dibata i bas segala situasi kehidupenna, ngasup ia nggejapken uga Kesah Si Badia e erdahin i bas ia. Kesetiaan kita kepada Kristus membuat kita semakin menyerupai Kristus di dalam tingkah laku kita. E maka ikutkenlah Tuhan katawari pe, tetaplah ngikutken Dibata, amin mbue pe si la bagi ukurta. Tuhan pasti menolong kita i bas kerina persoalan-persoalan kegeluhenta. Ola kita seri ras doni enda. Tupung kita sakit, endesken man Tuhan, ertambar kita ku rumah sakit. Tupung kita kecewa, la perlu kita berbalas man jelma si deban, karena pembalasan adalah datangnya daripada Tuhan. Ketika kita berduka cita, ketika kita kehilangan harta benda, Labo manusia si andalken kita. Ola kita seri ras doni enda, ola kita nungkun man kalak-kalak si pentar. Tapi bertanyalah kepada Tuhan, apa rencana Tuhan di balik semua musibah ini. Kekelengen ni Tuhan, kami percaya kita enda kerinana kalak si enggo ngaloken Kristus i tengah-tengah kegeluhenta. Adi enggo sialoken Kristus e, Otomatis Kesah Si Badia e banci erdahin alu sempurna i bas pusuhta. Adi enggo erdahin alu sempurna Kesah Si Badia e, lit biak kekelengen i bas kita. Lit lalap biak si mediate i bas kita. Lit lalap biak kerincuhen lako bersekutu dengan Tuhan. E maka, i bas kerina perbeben kegeluhenta pe, ngasup kita tetap ngikutken Dibata. La erkiteken kalak maka sikutken Dibata, tapi erkiteken sigejapken Kristus e erdahin i bas pusuhta, sigejapken keleng ate Dibata e erdahin i bas kita, nemani kita kal terpaksa pe, e me alasenta lalap ngikutken Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Tetaplah ikutken Dibata i bas segala situasi geluhta. Mari kita melakukan pembaharuan ke arah yang lebih baik dalam hidup kita. Gelahna banci arah perubahan-perubahan si lakoken kita, lanai kita seri ras doni enda, tetapi kita akan menyerupai biak-biak Kristus i tengah-tengah kegeluhenta. Amin.